Helo, Dr Stella Farrar dwi, Ddyma Bioleg ym Mhrifysgol Bangor. Yn gyntaf dwi eisiau siarad am pam Bangor. Wel, mae Bangor, brifysgol yma, mewn lleoliad arbennig. Da ni rhwng y mynyddoedd Eryri ac y môr, a treitha Môn yn fendigedig. Mae adnoddau yna yn bwysig iawn, da ni'n defnyddio nhw am eich dysgu chi, ac yn ogystal, of course, mae'n cyfleusterau arbennig am hamdden a chwaraeon megis mynydda, dringo a syrffio ac yn y blaen. Hefyd ym Mangor mae gennym ni cyfleusterau ffantastig. Mae gennym ni labordau dysgu a labordau ymchwil o safon uchel iawn, daleithfeydd newydd pwrpasol. Ond mae gennym ni cyfleusterau eraill arbennig, sef gerddi botanig. Hefyd mae gennym ni fferm ymchwil, mae'n fferm enfawr sy'n mynd reit o'r mynyddoedd y caneddau reit i lawr i'r môr, a mae yna llawer o gwaith ymchwil pwysig iawn yn cael ei cynnal fan'na. Mae gennym ni aquarium, a mae gennym ni amgueddfa hanes naturiol, a da ni defnyddio nhw i gyd ar gyfer ymchwil a gyfer dysgu chi yn ogystal. Yma yn Mhrifysgol Bangor, da ni'n cynnig profiadau amhrisiadwy yn ein cyrsiau maes. Mae yna gyfle i chi fynd tramor i llefydd fel Arizona, Florida, Uganda a Sbaen yn ogystal â rai lleol. Pan da chi'n mynd i ffwrdd fel hynny, da chi'n cael gyfle i wneud ymchwil eich hunan yn y modiwl yma o cwrs maes. Ar ben hynny, mae dysgu ni wedi ennill gwobra Teffel Aur. Mae daleithwyr ni ddim jyst yn gwneud ymchwil o safon rhwngwladol, ond maen nhw hefyd yn arbennig o dda am daleithio. Da ni hefyd wedi ennill gwobrau am bodhaf myfyrwyr ac hefyd wedi ennill gwobra am cymdeithasau ni a clybiau ni. Felly, da chi'n medru gweld bod Bangor yn lle arbennig o dda. Mae gennym ni hanes hir iawn yn Mhrifysgol Bangor o dysgu bioleg, a dwi'n hybu chi i gwylio rai o fideos am y cyrsiau sydd o ddiddordeb i chi. Rwan dwi eisiau siarad mwy am y Gymraeg. Mae sgiliau dwyieithog yn bwysicach nac erioed, ac da ni angen gwyddonwyr sydd yn medru siarad Cymraeg. So be da ni'n cynnig i chi yn yr Ysgol Gwyddorol Naturiol? Wel, da chi'n medru astudio rhan o rai o'ch modiwlau trwy gyfrwng Cymraeg. Da chi dal yn rhan o prif grŵp o'r grŵp gradd, ond da chi'n cael cyfle arbennig i astudio trwy cyfrwng Cymraeg yn enwedig pethau fel tiwtorialau. So be mae hyn yn meddwl ydy bod chi'n cael cyfle i datblygu a chadw eich sgiliau dwyieithog. Mae hyn yn berthnasol i bobl sy'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf neu bobl sy'n ail iaith Gymraeg. Os da chi'n neud hynna, da chi'n cael bwrs ar iaith gan Mhrifysgol Bangor i'ch cyfnogi chi, a hefyd mae'n bosib i gynnig am ysgoloriaeth gan y Coleg Gymraeg Genedlaethol. Mae hyn yn meddwl bod chi'n cael llawer o help ariannol am astudio yn dwyieithog. Mae hyn hefyd yn meddwl bod chi'n cael mwy o gefnogaeth ac anogaeth gan daleithwyr sy'n dysgu trwy cyfrwng Cymraeg. Ym Mangor hefyd mae'n bosib i chi cael bywyd cymdeithasol trwy cyfrwng Cymraeg os da chi'n dymuno. Mae gennym ni undeb myfyrwyr Cymraeg yn Cyby, a hefyd, of course, mae gennym ni neuadd preswyl Cymraeg. Felly mae'n bosib i chi defnyddio eich Cymraeg yn cymdeithasol os da chi'n dymuno. Yn bwysicach, mae eich cyflogadwyedd ar diwedd eich gradd yn uwch os da chi'n cadw eich dwyieithrwydd ac os da chi'n medru gweithio trwy'r cyfrwng Cymraeg a trafod eich gwaith trwy'r cyfrwng Cymraeg. Os da chi eisiau rhagor o wybodaeth, cysylltwch hynny, da ni hapus iawn i ymateb. Fasa'n pleser mawr i ni eich croesawu chi yma yn Mhrifysgol Bangor.